Udah nya seduai pen nyau terebai sehari-hari nya ke atas kin. Nyau kelama nya baru duai datai ba pintu langit baruh lalu tama dia. Terebai ari nya baru ngebus ke serak langit siti. Terebai baru ga iya ari nya. Nyau ke 17 serak langit ditujah telanjan. Nya baru seduai iya datai di Sungai Pemulai Mimpi, ai dipandi mali mati, menua renggi berani ati, kaki bekungkung lantai, bujang berani kempang, penagang bala penubai, besenentang enggau orang di Betung Junggur Tajuang, baka jelatung pisit dirakit. Orang di Payan Luntik Dan, baka serangan sarang memelit menua Laja Lalang Sesangga. Lalu nimpai menua nya mega telanjan. Orang menua nya nyau begau ninga langit munyi ke munyi ke ka runtuh ditujah daun limba limbi iya. Penuh padang laban orang ngemataka iya sangkai dia. Lapan kali iya meling meligai orang indu dua iti ke begitang dengan remang di atas din. Lebuh baru sangkai, dia Telajan apin pansut. Tang dulu ngantak diri mandi beminyak apai indah. Nya alai lalu dibantaika iya jayau minyak anjing tapang bekumbai, tanah palai, Beliau begauk kena iya dia. Udah nya teangkat meh asap bau minyak ada nyadi bala kerengit lalu terebai nuju meligai orang indu. Dia orang indu ensepi ati diri enda nemu tengak agi. Tak asai ke dipeda mua lelaki ke empu minyak tebangat ngemau nya. Udah iya tembu nganta semua, nya baru iya pansut ari daun limba limbi. Peda orang nya tekepang ati meda penyigat gamal iya. Iya pan nyau datai ba kaki tangga. Dia iya nanya ke penyadi rumah. Kati jadi rumah nuan aya Laja Larang Sesangga? ku iya. Jadi igat jadi. Niki meh igat niki. Rumah panjai engku enda kala entak, enda kala tembai penti pemali. Rumah pandak engku enda kala entak ka dirembak pagar api. Iya pan lalu niki. Sepi rumah tak tekayak tujah iya. Aya Laja Lalang Sesangga ke nganchau tikai nya abis terap laban rumah tegayak. Lalu igat lalu, ko Aya Laja Lalang Sesangga. Pia meh aya, ko Telajan. Iya pan lalu duduk ba tikai ke udah dianchau Aya Sesangga. Udah iya duduk, nya baru aya Laja ngangau ngasuh orang nganjung sarang pinang sarang insap ari bilik. Dinga orang indu ada nyaut. Au apai au, ku iya. Mulut nyaut jari pan udah nyengkau baku emas tujang delapan. Empai iya nganjung, dulu orang indu besampi. Ninga nuan baku sarang insap sarang pinang, seduai tu baku penguji aku. Siku seduai nyadi belalang, lebuh datai di ruai lagi lalu baka ke deka mantuk. Siku seduai nyadi remaung, lebuh datai ba ruai lagi lalu baka ke ka ngetup. Enti temuai nya lari lagi, ukai meh nya orang. Mang kepayang panduk sepagi, munuh hari puh ngujung jenggi. Pia meh, ku baku nya nyaut orang indu. Ada pansut baku serang insap, peda nyadi remaung ada merenggung deka ngetup kaki Telajan. Lalu dipantap iya ba pala peda nyadi baku baru. Peda pansut ga belalang deka mantuk iya. Lalu ditegu iya pala peda lalu bebali nyadi baku baru. Amat pama meh orang laki nya. Mimit nadai meh iya takut. Nyau aku ke malu nguji iya ngapa. Pia ku orang indu bejaku kediri. Berandau ngeneli. Nyadi penama orang indu nya Endu Tepiau Leliau Lemai, Endu Suluh Bintang Belambai, anak tuai Aya Lalang Sesangga. Udah nya orang indu lalu ngangau makai. Makai tuai igat, ku Aya Lalang Sesangga. Baru ka nungking ke pintu meda temuai udah dedunga duduk ba bilik. Apu pama meh temuai tu, ku ati iya din. Lalu makai mega seduai. Udah kenyang lalu pansut kerusi. Dia sida lalu berandau. Ari ni penatai lalu nama pejalai nuan deh anak? Ku Aya Laja Lalang Sesangga. Aku datai ari Lulong Kempung Leregah endur laut besimbah Nanga Aji di tatai tanah betuah endur berumah ngulihka padi. Nyadi penemuai aku tu sigi pejalai orang bujang meh tu aya, ku Telajan. Enti pia, nadai penyalah meh nya igat, sigi jelan pejalai kitai orang lelaki. Sida nyau randau bukai mega. Hari pen nyau ga malam. Udah orang berandau tiga hari tiga malam, orang pen tinduk. Udah nya dikusuk Telajan daun selida liduh ngasuh mata deka tinduk. Daun selida lida ngasuh mata jampat lina. Peda tudah aya Laja nya tesungkur ngantuk. Oh, salah aku tu igat, nyau ngantuk aku tu. Enda kala aku bangat enda nakal tu. Indah selama tu sampai meniga bulan aku enda tinduk, pai meh ngantuk. Tu baru tiga hari nyau ngantuk. Angka bisi mimpi lagi meh kini. Nyin meligai ke tinggi nya enggi anak aku. Lalu siti ke bela enggau enggi iya nya anak petunggal aku Renggi berani ati, kaki bekungkung rantai. Nya sida seberai nyin. Dua iku nya meh indu kami bajik ba menua tu. Pia sida bukai ukai enda majik tang kurang mimit ari seduai iya. Pia meh aya, ku Telajan. Udah nya, nyau ga aya Laja Lalang Sesangga tama ke bilik lalu tinduk. Udah abis orang tinduk, lalu angkat meh Telajan pansut ke tanju ninjau meligai orang indu. Peda amat tinggi meh meligai nya. Baka bintang pemesai api lampu tenggau iya ari baruh. Perening iya jalai nadai dipeda. Mina meligai nya kitang-kitang tengan remang atas din. Kudi mimit ati iya lalu ngekechit ari tanju, lalu terengkah ba meligai orang indu. Ka tama pindu enda ga ulih buka. Dia iya lalu ngelesapka diri nyadi angin. Nya baru iya tama. Datai iya ba panggau gemala orang indu, peda kibung sabung menua 18 serak agi terus dipendang perenching orang indu ke gali ba tilam ke rengkam lengit. Tama iya dalam kibung lalu digerak iya orang indu. Dani mega orang indu lalu duduk. Sapa meh kita unggal te nyelai mai penatai nuan te ngesal ati kami orang indu. Lalu diselentik iya kunchi api lampu bulan. Peda alah tengah hari empa penampak lampu nya. Dibantai ke iya tinchin jamin menua ngambika iya ngelala orang lelaki nya. Pansut tinchin lalu bejaku, Apu indai wai, tu meh apai ku Telajan nempap Bukit Tumpur nyadi emperan. Tedung melingkung matuk melit iku bebelit dalam bulan. Tak orang buau, orang panggau rana-rana meh tu deh indai, pia ku tinchin orang indu. Udah nya dinga saut cincin Telajan. Kami tu nemu meh nama indai nuan sulu. Nama indai aku nya apai Tempurung Kunyit Selampur Kuning, Endu Tengkalang Sampang Ganding, Endun Keliling Pulau Panggau. Enti ko apai aku wai, sabaka meh barang kelambi setuntun nyadi jalan jani. Sebaka meh iya apai enggau dik. Pia meh endu. Kada orang deka ke kitai ka telajan nganu cincin iya. Peda mata orang indu tau bekilat tuchum mimit merening iya. Dia telajan lalu bejaku nanya orang indu. Nyadi aku unggal udah bisi mimpi. Semua orang indu meligai ke nemu nama aku sigi enda tau enda jadi enggau aku. Lalu sema nuan enggai jadi enggau aku tau madah terang. Aku pen pia mega, ku orang indu. Aku bisi meh mimpi. Mimpi dipadahka indai tuai orang. Enti ukai orang Panggau, aku sigi enda mudah belaki. Enti nuan amat deka ke aku, nama kebuah aku enggai nangika kita enggai ke kami, pia ku orang indu. Aku tu enda lama tau diau ba menua kita, laban sigi udah ditimpuh antu dalam kandang 20 taun aja asuh iya ngiga bini. Lalu 15 taun aku tu udah belelang. Nya alai, lima taun da alai aku nembuka timpuh nya, ku Telajan. Apu nyelai amat mimpi nuan ambai, ketuju bangkai, laki ketuju ati kami. Enti pia, badas nuan malam pagila ngabas tunggal aku seberai nyin. Penama iya endu tanggi nasi, tinggi nasa, aur bangi beira. Berira madang dunya. Peleba aku tentu iya ngelala nama nuan. Au meh wai, badas endar meh nuan nya. Nuan ga udah madahka aku ngichaka nyau tiga iku da agi digiga aku ambai wai, ku Telajan. Seduai lalu gali tinduk. Daun kelapan daun pinggai. Siti belayar ngagai Nanga Tebas, 18 kenyap ari Pentawas. Seduai pan nyau dani. Udah makai semua indah, nya baru Telajan nurun. Ketungkah iya nurun lalu madah ke orang indu ngasuh iya nengkira semua ngepan semua macham barang ke dibai iya. Laban dua hari da Telanjan madah kediri deka mupuk. Ti munyi nya. Barang iya meh wai. Nama kebuah aku enda nengkira diri enti munyi nya, ku orang indu. Telajan pen nurun. Datai iya ba baruh, aya Laja pen pansut ari bilik. Baru pulai ngayap ari sida endu nuan igat, ku iya. Ngayap ngapa meh nya aya, ku Telajan. Kati alai nya pia deh Igat. Kati enggai hida endu ke nuan. Enda agi iya tentu enggai aya. Bayak meh nya Igat enti iya deka ke nuan, ku aya Laja Lalang Sesangga. Badu makai pagi nya baru sida berandau baru. Nyau kepuas sida berandau, hari pen nyau malam baru. Udah badu makai lemai, orang lalu berandau baru. Nyau lama lemai, orang pan nyau tinduk. Udah abis orang tinduk, dia Telajan lalu nganta. Udah tembu semua antak iya, iya pan lalu engkechit baru lalu terengkah ba tanju meligai dara tanggi nasi. Datai din, iya malik diri nyadi asap bau wangi lalu nempuh idung orang indu ke benung nundun ai ambun. Ada sedekan iya lalu pengkasi ensium bau minyak. Bangat belit ba idung. Enda kala iya nyium minyak orang bau nya. Apu, sapa orang empu minyak ngemau tu? Tak nyau kesal tangkai dalam aku nyium bau nya. Kati baka gamal orang ke empu tu? Nemu nya sigat, nemu nya enda kini. Enti nunda ke bau tu patut sigat gamal iya, ku orang indu. Tak nyeling mimit meh orang indu lalu tekenyit meda orang lelaki siku nyau perenching gamal bediri semak iya. Seduai iya lalu besabung perening. Orang indu lalu angkat ngachuk tikai peredani lapis enggau benang emas. Nya baru iya bejaku. Duduk unggal duduk. Enda meda dek datai aku tadi wai menyadi, ku iya. Benung iya nengkira sarang insap. Dinga tinchin mata jeruga orang indu ada bejaku. Iya madahka lelaki nya orang Panggau. Enda ngutuk meh ati aku tak ada kesal asai tu, ku orang indu bejaku kediri berandau nengali. Orang indu lalu angkat melap makai. Tembu makai alu diulih orang indu ai tuak 18 rumbang. Lalu diri ka ngagai manuk penguji mesai telu pipit. Udah telanjan ngirup. Iya ari tunjuk kaki lalu disuak orang indu. Amat pema nuan tu. Telanjan nempap bukit tempur nyadi emperan, ngaing muting geraji tajam nyemelu tisi. Mang ari kepayang penduk sepagi. Udah nya baru seduai berandau bukai. Nyadi aku tu, ku Telajan. Dasuh antu nepat semua indu meligai ke nemu nama aku. Sida nya sigi nyadika aku ambai magang. Nya kebuah aku datai ditu nanya nuan wai menyadi. Nyadi aku tu sanggu madahka diri deka enggai ke tekumbai nuan bangat gagit wai menyadi. Semua penemu aku sigi panggai ke ngagai nuan.